wedi derbyn cryn sylw Steddfod yma. Dwi'n meddwl mae'n bwysig bod yn ffordd am gysylltu pobl ifanc efo theatr. Mae'n sôn am ieuenctid a llawer o Steddfod a maes B. Ydych chi sôn chydig bach am hwnna efo ni? Drama di Bachu sydd wedi cael ei sgwennu'n arbennig ar gyfer y Steddfod, felly mae wedi cael ei gosod yn y Steddfod hefyd. Stori ydy hi am gwbl ifanc yn ceisio bachu, am bachgen a merch ar faes yr Eisteddfod ac yn maes B yn ceisio bachu. Ond mae'r cwpl sydd yn y stori yn gwbl sydd wedi bod yn gwbl yn y gorffennol a wedi gwahanu, a wedyn y stori yn y Steddfod ydy ydyn nhw'n mynd i ddod yn ôl at ei gilydd a'i peidio. Mae yna lot o hwyl, mae lot o ddagra, ond mae yna lawer iawn mwy o chwerthin wrth i nhw ddod ar draws aml i droi am trwstan wrth gwrs wrth ddod o hyd i'w gilydd unwaith eto yn yr Eisteddfod. So, ydych chi'n mewn partneriaeth efo yr Eisteddfod ys 6-7 mlynedd erbyn hyn? Sut mae Bachu yn dangos y datblygiad yna? Mae Bachu'n berthynas yn ffrwyth perthynas rhwng sawl sefydliad y dweud y gwir. Mi ddechreuodd y prosiect wrth bod Melaniaeth Dolma, y dramodydd, wedi cydweithio fel Theatr Clwyd ar ei prosiect datblygu awduron newydd nhw. Ac wedyn mi ath Melaniaeth ati ei hun i chwilio am grant gen Cyngor Celfydda. Mi ddod ato ni wedyn i ddeud, taswn ni'n cael grant, fysa chi'n cefnogi hwn? Ac wedyn yn mynd at yr Eisteddfod a dweud, taswn ni'n cael y grant yma, fysa chi hefyd yn dod i mewn i'r pair. Felly mae hwn yn ffrwyth partneriaeth rhwng 4 sefydliad mewn ffordd ac yn dangos sut mae y sector theatr ar ei ora pan da ni gyd yn tynnu at ein gilydd.